hea kuulaja, kui sa soovid meid toetada, siis www.patreon.com/taskurooking. Saad hakata meie Patreoniks erinevate astmetega. Või kui sa soovid osta merchi, särke, mütsi, muusikat, CD-d, vinüülid, kassetid, siis www.tookodarekords.ee ja taskuröökingu kuulajatele on sooduskood taskurööking 20% alla ja täpselt nii ongi. Sa tead, mida tegema peab. Toetage meid, sest tegelikult meil on veits külm siin. Jah, külm on. Ja nüüd hakkas külm. Nüüd ei ole külm. Aie, taskurööking.ee Tere pühapäeva hommikupoolikut. Siin taskurööking. Üks ja ainus. Mina olen Mäki. Mina olen Jopska ja ma sa tahtsid ise seda ka öelda, aga sa ruttasid juba edasi, et lisaks tere hommikule kõikidele tere, kes ärkavad ja selle saate nüüd sisse lülitavad. Ja. See võib ka olla õhtul või vahetult ennem keskööd, et tund aega neid. No ma lihtsalt räägin sellest, et nagu saate premieeri. Exclusive'ina on ta nagu hommikul üleval. No jah, et see meil soe sai. Taotlus on see, jah. Õhtul on juba jahe see sai. Jah. Nagu te juba, et ma mõtlesin ka, et tere taskurööking TV poolt. Aha. Et sihukest asja võib ka öelda teinekord. Jah. Et meie tugevad hardcore taskurööking TV vaatajad juba näevad, et me ei ole siin kahekesi. Jah. Et meil on siin täna saatekülaline. Jah. Ja ta ei ole minu teada, ta ei ole päris arst, aga doktor on ta küll. See doktor Tanel Muul, oled teadlik sellisest inimest? Ei kindlalt. Aga doktor Muul oled siiski? Olen küll. Ma enam guugeldasin ja mingi uroloog oli doktor Tanel Muul vist. Sa ei ole guugeldades sattunud? Kusjuures ei ole, aga ma mäletan, kui ma kunagi algusaegadel kasutasin rohkem doktorit, siis mul tuldi apteegis ütlema küll, et oot. Need nagu umbes töökaaslased tulid. Nad teadsid teda. Ja. Okei, oled tas teadlik siis ühesõnaga? Jah. Aga on tuldud nagu eesnäärme kontrolli ka palutud, et doktor Muul on Taneliks siin peetud nii-öelda. Siiani õnneks mitte. Loodame, et ka nii jääb. Pane lugu ja tee väike kontroll. Jah, et oled DJ või ei ole, vaata. Et õige DJ peaks hakkama saama. Aga kui plakatile läheb, siis ikkagi nagu doktor Muul on ja mitte DJ Muul, või nüüd on DJ doktor lihtsalt Muul. Viimasel ajal on ainult Muul olnud. See on sul endal mingi rebrand või? Jah, mingi umbes 4-5 aastat tagasi sai tehtud see. Okei, me oleme alguspäeval juba võsas vaata. Et sorry, vabandust, et me ei teadnud, et see väike nime kohendus on. Ega tegelikult hästi paljud siiamaani arvavad ka nagu. Aga kuidas sa suhtud, kui nagu vana nimega keegi kutsub või nagu meie siin, et noh. Ma ikkagi olen jah. Et see sobib selles suhtes. Muidugi. Okei, siis ma väga hästi, et praegu peaks ju saama veel ka kroone minna ju vahetama eurode vastu. Jah, vist mingisse sinna Eesti Panga majja kuskile. Kuhugi pead minema. Aga eureks ei vaheta või? Seda ma ei tea. Mingi hea vahelt tasuga ikka saab. Et saaks saata ja äkki vaated ei olnud kursis, et äkki neil on hästi palju kroone alles ja kellegil on niimoodi, et nagu raha pole ja siis peaks ju saatma kuskile nüüd. Mina käisin mingi paar kuud tagasi, kui Tallinnasse sattusin. Eesti Pangas või? Ja proua leidis kodust Eesti kroone. Ja siis ta uuris välja, et jah, saab Tallinnas Eesti Panga mingis, ma ei tea, headquarteris. Aga huvitav, kas vastupidi ka on, ma olen eurodega ja tahan kroone saada. Jah. Kas nad mitte hävitusele ei saada need? No võt see suure täosaga, aga noh, ma pakun rohkem. Sa ei tiialgi, millal kroone vaja võib minna. Kuule, aga mul on nagu see küsimus olnud, et vaata,
see diivan sööb, me just enne arutasime seda, et mul on uut diivanit vaja, otsi mingi asend nagu. Traksitad ja turvavöö peab panema siia, vaata. Ma olen iga kord hädas nagu, ma olen niimoodi lõpetanud seda saadet ja nagu see on probleemne on see diivan. Kui Sapka veel oli, siis ta voolas päris ja põrandul otsa pidi nagu maha, et vaata, rahvas ka kindlasti huvitab, mind ka, et vaata muul on siuke, et sa saad, meil on see L-ide pehme L ja ka kõva L, vaata, et muul või siis muul, noh, et kumb siis või mingi kolmas. Skalpelliga nime kallale, väga õige. Et kus sa rõhu paned rohkem, kas L-ile või uule või? Ei, et sa võid ka M-ile panna, muul. Ahah, see oleks, see on juba jätkuteema, aga et noh, kas on narkomuul on ju või siis selle eesli ja hobuse on ju koostööprojekt on ju, või sa oled siis näiteks nagu Pärnu muul, mis on jõe pikendus ja kui siis kumb muul nendest? Kindlasti mitte eesli ja hobuse ristsugutis. Selge. Et lihtsalt armastuse doktor muul. Pärnu muul. Aga kumb siis? Muul. Vasakpoolsem või parempoolsem? Kuuldne kestne. Selge, kolmas. Davai. Ühesõnaga nime asja saime nüüd siis paika. Jah. Oot, mis oli eesel featuring kaamele? Eesel ja hobuse. Eesel ja hobune, jah. See peaks olema vist. Lapsel mitu nime. Ja, vabandust, okei. Oota, aga siis on 3 on ju. No, ta nii palju kui mina tean. On siis muul, narkomuul ja siis on see hobuse ja eesli ristsigutis. Kas on veel mingi muul tähendab midagi veel või? Mina ei tea isegi. Niimoodi. Ma ei tea, kas saab ka öelda näiteks nagu muul viisil vaata. Ja, ma mõtlesin selle peale. Muul moel, noh. Muul. Ja sa ise oled ennast ristinud selle nimega? Ja, kunagi töökaaslane aitas nimevalikuga apteegis. Aga see oligi see, et kurat plakat, keika talle tundus nagu siuke, et ütles, küll sa võiksid olla muul. Apteek on siis peokoht, mitte nagu sealt, kus ja ma olen see jah teisest apteegist pärit. Jah, et päris arstid tulevad, vaid võib-olla väljaspoolt Pärnut rahvast ei tea, et meil on siuke peaks ikka kõigile olema tõttu. Ja lihtsalt sõber ütles, et sa võiksid olla muul. Ja siis see tundus nagu kuidagi Davai, me teeme ära või? Davai, teeme ära, jah, easy nagu lihtne, kerge. Jääb meelde, ei ole mingi väga hull nagu skemaatiline pikk nimi ja kuidagi nagu ja jäi küll Pärnuga ka seostab ja siin on ka ju vaata muulid ja tugev seos on nagu selles suhtes. Oled sa oma nimega läbi põdend ka perioodi, et kus on see, et kurat, mulle ei meeldi see nimi, sest et meie oleme nagu seda perioodi põdend ja nimesi muutnud. Nii, et päris mitu korda vist nimesi. Jah, et see on nagu, et oled tunned piinlikkust ja värki, aga sul on olnud mingid perioodid, et kurat, see ei ole see. On. Aga nüüd enam ei ole. Nüüd oled juba nagu suva. Nüüd on juba tegelikult kasuks juba. Jah, ütleme nii, et nüüd on juba hilja. Ja. Kui nagu enne, eks ma nagu ka ju alustasin mitu nime sai vahetatud alguses ikka kunagi oligi see periood, kui sa alustasid DJ, siis kõik vahetasid umbes mingi 2 peo tagant nimesid. Ja. Eks mitu nime oli läbi käinud ja see jäi. No ta on kestev nagu ka muul. Noh, et ta ongi mõeldud nagu kestma. Ja see alguse nimega, see on ikka väga keeruline protsess, sest mul oli samamoodi Existence, kus ma esimest korda mängisin nagu üldse mingit avalikku esinemist ja DJ-tamist ja siis ma Ingmari käest küsisin, kuule, kas see nimi läheb? Need ei läinud ükski nagu. DJ Kristo või? No midagi sarnast olid nagu, C ja H-ga. Kristo. Ja tegelikult ei olnud, aga mingid olid ja siis need, et nagu ta ütles, miks need võib-olla ei sobi ja siis ma olin taga nõus. MC ebaselge ka ju. Ebaselge MC tähendab. Jah. Omandust. Sa olete kunagi räppinud ka või? Ja kus juures ma isegi mul on teiega logu.
just, mul ka kõige esimeses, kui me olime seal kuradi garderoobis, oli meil põhimõtteliselt stuudio see kuradi 2x2 meetrit. Ja ma kaevasin selle ülesse ja kui tahate öelda, mul on ausalt see USB pulga kaasas. Aga sa tahad seda mängida või? No kohe. Ma võtsin selle kaasa. No pärast mängime. Pärast naudime. Ma saan siin jooksvalt panna küll selle mängima. Ma ei imesta, kui sinu esimene track või teine või kolmas või kus see oli täitsa sinu räpi aeg, see alguse... ma räppin ka selle. Jah, saad sul mõnus. See on piinlik juba. Kusjuures ta on nagu, kui me oleme siin seda kuradi alguse gamma ja aid siin kuulanud, minu neid lugusid, osasid ta naudib väga pikalt, aga kui tema hakkab räppima, siis ta 1-2 sekundit ja juba ta paneb ära nagu, aga kuna ta on ülemus, siis ma ei julge midagi vastu ka väga hakata. Need ongi selles väikses ruumis lindistatud. See on see kõige esimene. Kõige väiksem see. See igikamber, kus oli kuradi 10 kuradi matsi koos seal. Okei. Ja sa räppisid, sul on seal terved salmid ja? Mul on refrään. Sul on nii suur. Isegi kas vene keelest tegid on ju? Kurat, seda ma ei ole. Selle failiga oligi siuke lugu, et 10 aastat võib-olla isegi saab tähistada võib-olla juba praegu vaikselt selle loo uskumata. Ei, tore. Selle salmiga oligi see, et see looga oli niimoodi, et see kustus ära. Ja sellest jäi ainult üks MP3 mingi demoversioon, mis tehti. Ja vist on isegi võib-olla vahepeal hea, et see ära kustus või siis nagu sellest ei saanudki midagi. Rare, super rare, underground. Ja täna tuleb see siis, okei. Ei, see on väga kõva. Väga lahe. See on küll tore nagu. Okei, aga need on sul ainukesed räpikatsetused või? Midagi olen veel teinud, aga avalikku siukest ühtegi ei ole õnneks. Ma olen lihtsalt oma siuke sahtli räppar. Aga need jäävad nagu minevikku või on isegi nüüdis asju ka või? Ei, ma nagu olen katsetanud ja leidnud mingi tämbreid ja enda jaoks nagu, mis need sobilikud on. Mulle, üks ajast ma siin asjast aru on, mulle eesti keeles ma kõlan kohutavalt nagu. Aga vene keeles ma kõlan nagu endale vähemalt, mulle meeldib, kuidas ma nagu mida ma teen. Ja ma lihtsalt olen teinud neid asju ja katsetanud ja see kuskile nagu on edasi läinud ja eks ta lõpuks nagu äkki kunagi lõpuks kuskile jõuab ka. Tegelikult mingid sooloasjad või? Väga põnev. Tahaks täie kuulda. No, jah. Sõnu ja värki, sa tahtsidki küsida, on jah? Ei, ma tahtsin küsida, et sa oled nagu sellises olukorras, et sul ei ole kummaski keeles aktsenti ja? No tegelikult ikka, kui ütleme niimoodi, et päris venelane kuskilt sealt saab aru ikka. Nagu ütleme niimoodi, et siin on isegi tegelikult on niimoodi, ma ei tea, et kunagi, kui käisime siin aastaid tagasi seal Venemaal, meil oli siuke mingi, anyways, lihtsalt see ongi nii, et kui Eesti venelane, kellel on puhas kodukeel vene keel, on käinud vene koolis siin Eestis, ei oska väga eesti keelt, läheb Eesti sinna, siis nad saavad kohe aru, et ta on kuskilt mujalt, mitte Eesti Venemaalt. See on nagu nii puhas ja nagu see, kuidas see slängi muutub, nagu see on nagu, see on nagu inglise keel, et see on põhimõtteliselt on nii, et siis jah, nagu inglise keel, et on Austraalia aktsendid, on inglise aktsendid ja siis on nagu Ameerika ja igaüks saab aru, Kanada või jah, see on säälikute pehmus, et jah, neil osariigiti ka on see juba seal. Ega Eestis on ka ju murded ju. Muidugi jah. Ja. Mitu ka veel kusjuures. See on veel nii väikse maa peale, vaata on veel No meil on nii väike maa, meil on siin Saare, Hiiu, Kihnu murre, mis on see, mis sealt Võru, Setu, Mulgi, veel seal on kindlasti veel. Veel undergroundi maid nagu. Siis on meil mingi see ilmselt Lasnamäe murre. No võt see ongi juba kohalik. Tänavate murre. Plätid ja asjad on juures juba, vaata siuke. Okei. Sa tahad, natuke läks kaduma, aga kas sa tahad oma inglise keelt demonstreerida ka kiirelt? Yes, sir. Thank you very much. I'm from Estonia and I like ride my bike. Okei, aitäh. With no handlebar. With no nothing. Kuule, ennem siin tuli just jutuks, et sa käisid nende uiskudega Kihnus. Ja. Mandri pealt. Yes. Mis värk seal oli? Vaatasin mingi hetk, et nagu siin ei ole nüüd, kas sa nüüd täpsemalt oskasid öelda, et mis aastast, vist oli 2013-14 aastast,
ei ole olnud jäärada nagu ametlikku seda jääteed autodele tehtud ja nüüd siin on nii külm talv olnud üle pika aja ja siukest talve pole ammugi olnud. Ei ole jah. Ja vot siis keegi oli, vaatasin kuskilt nagu sotsiaalmeedias, et keegi oli kuskil läinud, aga seal uiskudega siis ma mingi helistasin kohe sõbrale, et kuule, mulle meeldivad siuksed vahepeal teha nagu siuksed mingi spontaanselt nagu lolle nagu asju. Kuule, aga lähme Kihnu uiskudega. Davai, panime kuupäeva paika 1,5 nädalat hiljem, nüüd nädal aega tagasi eelmine pühapäev käisime. Ja panimegi ära selle 11 kilomeetrit 2 tunniga vastu tuult. Soovitan minna, kui keegi tahab minna, siis kindlasti pigem varuda end kannatlusega, sest see võib olla väga, ütleme 3-4 korda raskem oli see, kui me arvasime. Vastu tuult. Ehk siis koormust sai. Koormust sai, jah. Aga õnneks ootas meid seal kohe Kihnu saun ja külm õlu ja... Teil oli vastuvõtt ja isegi oli kohalik külabänd ka sinna sadamasse mingit valget tuvi laulma pandud. Kahjuks mitte, aga me olime kõikidele autodele, kuna seal oli nii palju autosid. See oli esimene päev. Me olime kõikidele autodele vaatamisväärsuseks. Te pildistati ja katsuti, jah? Lasti signaali küll päris pidevalt. Okei, on kõva, et ja tegelikult see jääteede värk on ju väga unikaalne nähtus planeedi kontekstis vist on ja niimoodi saarte vahelt sõita või ei ole või? Sa oled rohkem loodusega kursis. Ega neid palju ei ole sükust asja. Jääteede majandust väga pole. Eestis ongi Kihnu Munalaid ja siis on Eltermaa ja siis Kuivast äkki midagi siukest 3-4 teed vist on nagu, siis on Peipsi ja Piirissaare vaata või mingid siuksed nagu Võrtsu peal mingi kuskile võib-olla kuidagit midi. Aga ma tahtsin seda, et miks nad signaali lasid, sest et võis juhtuda, et te olite Eestis esmakordsed isikud, kes jäid autoteele ka jäätee peal ette. Et see võis olla, see on umbes sama haruldane nagu Kilingi-Nõmmes auto alla jääda, vaata. Need jalgratturid Tallinnas, mis on suur probleem. No vot, et te olite nüüd esimesed, kes jäätee peal siin Pärnu maakonnas õnneks me panime vana teed pidi, me läksime kõrvalt. Aga ikka jäite ette, lasid signaali. Äkki neile ei meeldinud midagi, äkki neile ei meeldinud, et nad istuvad autos ja me teeme sporti või et kas nad arvasid, et me oleme paremad kui nemad või? No kui 3-4 korda raskem karvasid, ega seal väga mingit nautimist seal nendel rasketel aegadel ei olnud. Õnneks meil pehmendas, et me võtsime glöögi kaasa. Ja, see pehmendab küll. Ja tänu glöögi. Ja et vähem vinguda, siis me tegime rohkem peatusi. Ja siis see oligi see põhjus, miks teha. Okei. Aga sa teed muidu trenni kõvasti või lihtsalt läksid tuimalt? Ikka ma siin see aasta pole mänginud, aga eelnevatel aastatel on käinud hokitrennis siin. Tegelikult? Pärnus või? Jah. Mis on mingid panterid? Täna plaanis ka minna üle pika aja. Peale seda nüüd andis ka piraadid. Piraadid, jah, just. Et uisumajandus on nagu sinu teema. Saan hakkama. Et meeldib Kihnus käia, meeldib hokit teha. Selge ees uisutad ka, jah? Mingil määral. Seal on erinevad viisid. Seal on vaba uisutamine, mida teevad inimesed näiteks nagu jää peal või siis käivad seal uisukal uisutamas. Ja tagurpidi uisutamine, üks asi on tagurpidi uisutamine niisama, teine on tagurpidi uisutamine hokikepp käes. Vot seda ma mõtlesingi. Jah. Et seal on teistmoodi, seal on slaalom. Et kukkuda raskem, kui sa nagu suudad sul 3 jalga. Üks on hokikepp, vahepeal suudad jala panna, et ei kuku niimoodi. See sats, kes koos käib, see on mingi lihtsalt niisama või see on mingi võistlevad ka või? Ei, nad võistlevad, nad mängivad praegu liigat isegi. Minu arust, kas nad Tallinna liigat ei mängi, mingit liigat nad mängivad. Ma ei ole väga kursis olnud see aasta, sellepärast mul oli siin see boksivärk vahepeal ja siis mul oli see vigastus, millest ma taastasin, ei saanud väga tegeleda nii palju spordiga. Ja boksi jälle sööb siin. Läks vajus diivanisse ära jälle. Seda sööb ja see boksivärk, see oli see The Clash on ja? Kus oli siis showcase fight või oli selle asja nimi? Põhimõtteliselt küll, jah. Ja aga kuidas sa sinna nagu sattusid? Samamoodi.
tuli idee . uiskudel või ? aga sinult tuli idee või ? et kuule , teeme mingi siukse asja . ma helistasin samamoodi sõbrale , teeme ära ja tegime ära . Vapsi kõva . okei . mul need asjad tulevad seal nagu paugu pealt vahepealt , võiks seda teha ja siis kui keegi tuleb mu selle hullu ideega kaasa , siis see saab ka teostatud . aga kas sul see vastane oli siis nagu sinuga samas , ma ei tea , levelil , sama kogemusega no ta võitlusspordis ? ikkagi nagu , miks ma teda nagu kutsusin , me oleme semud ja ma teadsin , et ta tegeleb . ja ta oli tegelenud juba siis mingi 4-5 aastat kokku , nagu ta kuskil Intekas vist rääkis ja lihtsalt ongi nagu , mul oli nagu mingi kunagine mingi lapsepõlve põhi all ja nagu ja eks mul nagu jäi seda nagu ettevalmistust natuke väheks , et ma loodan , et siin millalgi nüüd , kui Pärnust tuleb ka nüüd see uus spordiklubi Kalev sinna Kekki ka veel nüüd , ehitavad seal uusi ruume . vabavõitluse mingi päris poksiklubi nagu . poksiklubi jah . et siis seal hakata käima ja uuesti ja üldse nagu teha nagu seda , see on lahe spordiala tegelikult , nagu see ei ole lihtsalt , et sa lähed kaklema , see on siuke . sa räägid praegu boksist lihtsalt või ? tavalisest klassikalisest boksist . Te tegite ? klassikalist . te ei teinud nagu mingit puuri asja ? okei . ja see oli , meid pandi puuri , aga me tegime boksi seal . ja , see arusaadav . aga mis siis , kuidas sa valmistusid selleks , läks mingi erirežiim peale ka või ? ikka . ja kui pikalt ? nagu Rocki või ? ikka oli jah . mingit videot ma nägin igatahes , see oli suht Rocki video . see oligi Rocki video . ega 5-6 nädalat oli kämp vist ja . ta oligi , et et siin nädalas 9 trenni ja . tegid siis nende ? hommikul õhtul ja ma tegin Invicta ikka kaasa , et ma käisin nendega käia seal ja . Nendega , kes nii-öelda päris fight ides olid , nendega koos režiimil . väga kõva . et raske oli , esimesed nädalad olid väga rasked ja siis mingi hetk juba nagu 3. nädalal tundus nagu , et suutsin ikka täitsa nagu kaasa teha , muidugi pärast oli nagu suss olla , kui teiste kõrval , aga nagu ikka me ikkagi suutsime teha kaasa nagu . kumba ? Enda leveli ületasin , mis oli minu eesmärk tegelikult , et ületada enda level kõrgemaks ja . mille taha sul enda arvates jäi , kas see tehnika või siis sihuke vastupidavusosakond ? pigem see , et nagu see pea kaotamine kohe ja kaklema minemas ja nagu esimene matš ka elus ja tehnikaga kindlasti ja eks see natuke oleks võinud pikemalt seda ettevalmistust teha ja nüüd siis targemalt nagu äkki tahaks veel proovida . et see on kõva kogemus ja kõva nagu asi ikka . samamoodi mingi showcase asjana või ikka mingit ? alustuseks võiks midagi rahulikumat võtta , mitte kohe nagu lennata niimoodi kuradi suurde matši . nüüd saab selle välja kutsuda ju selle , kes Tysoniga see boksis . ja Jake Pauli saab ju välja kutsuda . ta on nüüd harjunud ju käima , vaata sellistel üritustel . rahaüritustel . temaga ma ei julgeks ausalt öeldes . kusjuures see Aleksander Uusik käis just eelmine nädalavahetus Tallinnas . kõige suurem siis poksija praegu , kõige kõvem poksija praegu maailmas . ta käis fight imas või ? ta käis niisama külas Tallinnas . okei . pidi ikka tahtmine olema . ja kui , sorry , ma ei ole matši näinud , ma tean , et see oli , aga kui kaua sul kestis , mitu raundi või ? meil oli 3 × 2 minutit ja 10 sekundit jäi viimasest raundist puudu . siis löödi ära knockout , käest löödi nokkimine , ma ei suutnud enam püsti tõusta ja kõik . ja okei . minu jaoks jäi läbi see . okei , oleks punktide peal mingi lootus olnud ? ma ei teagi , ei usu pigem , võib-olla mitte . oleneb , kuidas teised raundid oleks läinud . ei , väga julm asi . see on ikka see võhmatapp ja resk ja et kui sa samal ajal veel pead veel kurat tähelepanu peab olema , sa pead veel ette suutma ennustada . ei , mul lihtsalt vastane maksimaalne austus ka selle eest , et nagu tal oli päris hea ettevalmistus ka , nii et nagu näha , et oli parem . see ongi see , et matše võidetakse trennis , mitte ringis . aga sa olid ju ikkagi nagu kodulinnas onju , vastane vist ei olnud onju ? Tallinnast . ja et kodupubliku ees see kaasaelamine oli ka seal sulle ikka rets , ma kujutan ette . tead jah ,
ma olin seal, kui ma olin seal ringis, ma ei kuulnud midagi. Mul oli lihtsalt mina ja tema ja kõik ja puuris siis, mitte ringis. Ühte asja tahan täpsustada, et võite saavutatakse on ju trennis, mitte matsidel. Välja arvatud kokkuleppe need matsid. No need saavutatakse paberil. Ja siis pole trenn oluline, vaata, siis on ka muud asjaolud. Oota, kas selle peale oleks saanud panustada ka või? Ei, selle peale mitte, pro-matšide peale sai panustada. Teiste peale sai? Kõikide peale ei saanud päris, aga osade peale sai jah. Davai. Vägev risk. Jaa. Kurt, räägime vähe DJ asja ka või? Ma arvan küll, jah. See on ikka väga põnev. Et ka oluline aspekt, vaata ikkagi elus, et lahka seda poolt ka räägi väike, võib-olla väike mingi jutukene ajaloost tänapäevasesse suunda. Küsige midagi parem äkki. Pane... mis aastal mängima hakkasid plaate? 2026 praegu. Mul sai eelmine aasta 11 aastat. 12 aastat või? 13 jookseb või? 15, 14 või? 15. 2014 alustasin. No ja. Siis on üle 10 aasta olnud, ehk siis 11 pool juba, ütleks öelda. Saavutatud juba siuke meistri siukese, ajalises vääringus ja selles kõigest on aktiivne mängija ka olnud. Kas see esimene DJ keika oli sul täiesti esimest mäletad? Täiesti esimest mäletan, jah. Nagu avalik... See oli kolmapäevane päev, ma küsisingi nagu, töötasid siis mingi Rabi töötas seal kunagi. Küsisingi, et meil oli mingi On Wheelsi filmimine ja mingi videoklipi filmimine ja ma küsisin, et kas ma saaksin harjutama tulla, ma nägin, et DJ Pult, ma enne tegelesin mingi virtuaal DJ näppisin ikka päris palju oma. Siis ma tassin minna ja siis tule harjutama kolmapäeval, davai, aga Ja jäidki? Ja läksin sinna, mõtlesin, et ma tahan harjutada, aga me teeme siin poole tunni pärast lahti, et kohe nagu lavale minek. Oi, plää. Siis hakati, jah, esimene keika. Hea asi on see, et sa palju ei saanud ette põdeda. Halb on see, et aga mis nüüd saab vaata või õnneks oli üleminekud olid nagu, ma ei teadnud, mis siis BPM siis isegi on. Minu jaoks oli see, et mul ei ole vaja, mul on 50 Cendi Candy Shop ja DMX Party Up, mul ei ole vaja mingit BPM-i, come on. Hiljem aastaid, sain aru, et natuke on ikkagi vaja. Midagi seal on, jah, et midagi seda ikka tähendab. Midagi ta tähendab. See kõver on umbes nii, et alguses ei ole vaja, mingi hetk on vaja ja lõpus, nagu, kui on juba skillid nagu saavutatud. Kas tegelikult nagu ei ole vaja, et saab Candy Shopi tagasi tuua ja see hitib. Tegelikult on niimoodi küll. Tegelikult ongi ja see ongi tegelikult mul okei sellepärast, et vaata see on see ehitamise periood on, kui see on nurga tagant vaatad teist DJ-d ja mõõdad, vaata igat off-beat'i seal kaalud ja vaatad, on ju jälgid. Aga see on ju ka DJ-tamine, kui üks faader maha ja teine faader peale nagu, et selles suhtes seda pole ju, keegi kuskil ju pole ju käinud komisjoni koos, kes ära määrab, kust maalt nüüd hakkab see DJ-tamine ja kust maalt lugude mängimine. Ja hakkab mingi muu asi või nagu playlistitamine. Oota, aga seal kodus oli siis mingit füüsilist aparaati, sul ei olnud siis, jah? Traktor S2. Siis, kui ma harjutasin, siis mul oli virtuaal DJ kodus. Mingisugust nagu nuppe sa ei olnud keeranud varem, jah? Ei. Ja mis muusikat ka sa peal lendasid? 50, DMX, Marinisid, oligi... mingi oligi siuksed nagu... kõvad lood ühes. Siuksed räpi lood. 2000 hits, kinda. Aga nagu räpiga või oli mingid teisi žanreid ka seal esimese korraga sees? Ikka nagu võib-olla mingi... Hardstyle'iga segamine. Ei, hardstyle'i ma ei ole kunagi mänginud, aga mängiga. Aga mitte mul midagi selle vastu oleks, see mul lihtsalt ei meeldi mulle. Ma ei lähe sinu karaktuuriga. Ei ole minu teema. Ei ole olemas halbu stiile, on erinevad maitsed lihtsalt. Just. Et mingi rocki oli võib-olla ka midagi, mingi trummi bassi. Võib-olla Prodigy, Voodoo People oli kindlasti olemas, täiesti kindel selles. Siuke variatsioon oli. Aga kuidas sul see žanriga mängimiste evolutsioon on olnud, et mingid... 360 täiesti. Kõik, mis ette jääb, kõik, mis tunne on. Praegu ka nagu suht siuke, praegu ma olen siukse
natuke rohkem, nojah, 360. Rohkem meeldib mulle 2010 praegu viimasel hästi palju mängida. 2010? Täpsusta seda vastust. No praegu on siuke teema nagu, et kas kui ma tahaksin, kuidas ma siis ütlen? 2010-ndate mussi mõtled nagu? Et mis see on, mingi Timbaland või? Timbaland, Guetta, Pitbull. Okei, ja see läheb nagu, see on nagu teema siis ka. See on praegu räme teema. Okei. Et see on siuke asi, mis... See on siis nagu comeback. See on muusika, millega mina kasvasin üles pinnapidudel niimoodi, aga see oli tabuu, selle muusika mängimine oli tabuu mingi hetk. Nagu seda mitte kuskil klubis kui mina alustasin, oli nagu see, et noh, Shooter siis väga keegi mängib Pitbulli ja apteegis nagu tegelikult kellelegi ei meeldinud see muusika. Et see neid mängiti ainult suurtes või mingites klubides, aga siuke nüüd on see nüüd nad on nagu retro vormi saavutanud ja siis on nagu okei mängida või mingi siuke nüüd vibe. Tegelikult ei ole väga nagu praegu on see väga nagu neid piiranguid otseselt ei ole nagu. Oleneb, kes muidugi mängib, ma arvan, et ma ei tea ka nagu või ma tunnetan, ma tean, mis läheb, ma päris niimoodi ka ei lähe, ma olen nagu, et ma nüüd mängin teile seda Pitbulli ja ma tean, et teile ei meeldi, aga mulle meeldib, mul on suva nagu, et ma ikkagi üritan lugeda seda rahvast ja ikkagi minna sellega, vahepeal mängin seda mingit lahedat haussi ja võib-olla hip-hop ja et ikkagi peenet haussi ka vahepeal üks house puhar. Mis oli siin see Huudis oli hooaja lõpetamine Amfkungi pidu, vaata, siis mängisin ka hip-hopi ja räppi ja et mulle meeldib erinev muusika. See nagu, sa ei tüdini ühest asjast ära. Sa liigud nagu, see varieerub, mulle meeldib. Sul on kogu aeg kõik musk kaasas ka või? Mul on mälupult kaasas täna küll, jah. Ma mõtlen, sa lähed keikale, et sul on kogu see skaala kaasas või? Ja. Et seal nagu, kõik on kogu aeg kaasas. Et kui ongi mingi täiesti teine vibe, siis sul on iga kord see võimalus. Ja palju seal neid faile on umbes? Kui see ärisaladus ei ole? Ei tohiks olla. Ei no ütle, kui liiga... Ma mõtlen, mis see summa, ma arvan, eks omajagu mingi 4-5 tuhat lugu ikka on. Palju neid nagu need foldereid nende stiilidega, palju... Mul on ikka need kõik segami, mul on nagu... nii stiilidega folderid kui ka nagu mingi ürituse järgi folderid. Ja handlid kõik ja seda kogu seda gemüüset seal. Peas on kõik niimoodi, et ma tean peas, kus mul nagu BPM järgi asuvad mingid asjad. Et kuhu ma lähen, miks ma panen, et ma üldjuhul vahepeal scrollin, vaatan, et siia võiks selle laulu panna, aga päris tihti on niimoodi, et ma tean, kus mu lugu asub. Ja kui ma mängin mingit laulu, siis ma mõtlen, okei, siia sobiks see laul ja siis ma otsin selle laulu ülesse. See õnneks on tänapäeva kõikidel see search olemas, et leiab kiiresti üles. Aga sa nagu selles suhtes mingit nagu etteharjutust või mingi kava sa nagu ei valmista, et sa lähed... Oleneb, kui on Viiekaga olnud mingid laivid, siis ikkagi teeb ette või siis kui mingid setid, siuksed tunnised mingite festivalidel või mingi siuke, siis ikka, aga kui... Sul mingi siuksed ala, ma ei tea, 5 või 10 minut, paariloolised rutiinid on ka kuskile vahele tekkinud, et sul on mingid, oledki paika timminud, mis on nagu... Läbi aastate kasutada muidugi. Aga need sa oled nagu kodus nagu välja töötanud või... Üldjuhul ma improviseerin umbes mingi 90%, mida ma teen. Ja need on alati tulnud, et kurat, prooviks selle siia äkki vanna. Wow. See siis jääb meelde ja... Sa jätad selle nagu meelde või sa paned ta kuidagi ka sinna softi ka kuidagi, et paned need lood järjest või? Ma panen Q-pointid vahepeal, aga üldjuhul jääb meelde ikka. Et mingid head trikid, mingid head asjad sobivad või mõnikord mingi lüüriksitega saab on ja kindlasti mingid trikke teha ja... Või mingi tugev emotsiooni tekitab, mingi 2 loo, mingi koosmõju üleminek ühed teisele. Sa vahepeal nagu mängid nagu oma keskis ka kuskil või? On sul, nagu ma ei tea, harjutad kodus, et sul ei ole sellist nagu vajadust ei ole nagu jah. Ma olen mingi, ma siin hiljuti alles tegin mingi miksi vist või proovisin, ja tegelikult on nagu, meil on ka stuudios seal olemas, seal ülejääl, seal on olemas see üks mingi DJ pult, aga see on nagu siuke, nagu ta on. Aga ma olen siin mingi mixtape vahepeal teinud kellelegi, kelle vaja on läinud.
kuskile endale ja et siis on ainuke harjutamine, mis ma olen teinud. Rohkem niisama nagu ma ei harjuta väga jah. No vahepeal on niimoodi, et kui nagu mõtled, et võiks niimoodi teha, vaata, siis ma lihtsalt võtan nagu arvuti lahti ja võtan see rekordboksi ja panen need kokku korraks ja okei, toimib, läheme, sõidame. Ja seal basic'u saab seal ära teha. Ja. Aga kuidas, sa ütlesid mingi 4-5 tuhat lugu on ja sa vahepeal nagu sealt ära ka lugusid pead võtma või siuke, et... Ei ole võtnud. Ainult juurde. Mul on 3 pulka ja nende 3 pulgal on mingid playlistid erinevad. Need 3 pulka on sul nagu... Mitte kogu aeg kaasas. Kõikil keikade kaasas, aga praegu mul on 1 kaasas, sest mul on siuke kuldreegel, et ükskõik kuhu sa lähed või mida sa teed, peaks nagu pulk kaasa olema, mine sa tea, mille mängima peab. Praegu võtsin kaasa pulga ja et võtsin, siis seal pulgal on see laulu peal. Ja sellepärast paneme. Seda peab jah, siis pärast panema. Okei, ja 3 pulka, need siis nagu põhimõtteliselt kattuvad, on ja? Käisin Kihnus uiskudega, ma olin siin pulgad kaasa. Läks vaja siis ka või? Ei läinud, aga nagu mine tea, vaata. Mul on olnud olukord, see on siuke, mis on see Murphy seadus on see vist, kui ma ei ole võtnud kogemata maan, siis on vaja olnud. Ja ei tore on kuulda, et sa oled ka haige inimene. Et muusika koha pealt, olgu see siis pulkade kaasas kandmine või mingid muud aspektid. Et oleks sinna jääauku ja Kihnu sõitis jääauku kukut, siis mitte ei oleks ennast päästud, oleks pulkasid hakanud laduma jää ääre peale kõigepealt. No jaa, aga kui majudki jääauk, et järgmine vend jumala Eesti saaks sinu pulkasi enda vaata. Et siis lähed pigem oleks pulgad põhja jätnud. Et kui lähen mina, siis mingu pulgad ka. Ja. Kapten või viimase. Trummivärk. Aga et kõigil on ka siuke, ütleme see kuldne tsoon, et mis see mõõt tundides üks siuke nagu keika kõige paremini sul nagu on? Kui sa said aru nüüd sellest... Pikkuse, mis on keika pikkus? Et mis need parameetrid on? See oleneb täiesti. Asukohast, rahvast, kindlasti rahvast, vaibist. No ütleme nii, mida rohkem sul rahvast on peol, tegelikult on, seda parem on ka pidu. Ja kui sa suudad seda nagu hoida, siis on hästi, ma ei tea, minu arust 2 tundi on päris paras. Nagu. Vahepeal on need 4 tunnised on natuke venitamine. Et tunned, et nagu muss, on mussi, aga nagu seda, mida sa tahaksid nagu panna või kuskil need, no vaata, seal on ka see stiilide juurest hüppamine ühe ja teise juurde on ka nagu, et ohtlik. No ma teen seda pidevalt, et vahepeal nagu, et mitte väsitada rahvast ühe asjaga ära või nagu, et on ikkagi erinevad inimesed ka ja või endal ise tahaks midagi kuskil nagu liikuda, endal on natuke tüütu juba. Aga nojah, et see ongi parem hoida rahvast, on liikuda nagu 360 tänapäeval, et siuke peol, aga 2 tunnised need setid on ikkagi nagu siuke, sa jõuad 2 tunni jooksul täpselt kõik tehtud, mis sul vaja on. Tunnised, need on ka päris head nagu, oleneb kuidas sa mängid ja mida sa mängid ja kus sa mängid alati. Ja ei, kohe näha, et meistrimees ei vaja lisa mingeid neid. Põhjalik ülevaade, täpselt nii ongi. Aga kui ütlesid lugusi pulga pealt ei eemalda, aga kuidas nad sul sinna juurde tekivad, kuidas sa kaevad või kuidas sa uusi lugusi leiad või kuulad või mis protsess on? Ma kasutan ikka veel nagu mul vahepeal, kui mul on väga kiireks läinud või midagi, ma olen 1 korra või 1-2 korda kasutanud seda mingit. Ma ostan laule. Okei, väga hea, aga nagu kuidas sa kuidas sa nagu ja kõik on õige, kõik on seaduspärane. Tegelikult ma kasutangi, ma arvan üks ainukesi või no mitte üks ainukesi muidugi. Selle ma sain ka Phil Goodilt selle soovituse. Et ja ma ei tea, kas tänapäeval, kui palju neid laule ostaks, ma tean Beatboardist osad ikka võtavad. Elektroonilist musa on seal. Ma ostan iTunesist enam kõike. Et iTunesist enne iTunesi oli mingi muu asi. Apple Emule ja ka sa. Google Music oli, see oli päris hea, seal oli kõik olemas ja siis läks see iTunesi peale üle, siis see Google Music kadus ära ja vist oli Google Music. Kui ma vahepeal nagu, ma ei DJ-ta tihti. Ja siis ma ostan laule. Ja ma ka vahepeal iTunesist ostan, sest et see on ainuke nagu toimiv asi, aga ikkagi on selle jaoks mingit kordi lisaprogrammi vaja arvutisse, vaata. Aga seal on siuke asi ka, et nagu kas sa konverdid need ümber või?
tuled M4A faili. ei, MP3-ks saab seal ka kuidagi lasta. Siis sa tead. Ja. Ma olen seal seda hustle'it teinud ja siis on mul see, et vahest mul jääb pikk vahe, kui ma seda teinud, siis mul on see, siin tuli seda ka teha, vaata. Beatboardis küll ei pea seda tegema. Beatboardis sa saad ju valida, mis saad seal IF-i või seda ka võtta. Aga seal on Beatboardis on see elektrool... Mul see mikker käis ringi nagu... Ma käisin mikker ringi, nagu te soovite mitte teha. Väga hästi paned. Et seal Beatboardis on see kohe vavina, saad kohe ära tõmmata ja värki. Seal oli mingi siuke asi ka vist, nagu mul praegu seal vaviga meelde. Osad mängijad ei tunnista seda, ei loe seda. Kui sa tahtsid nagu seda vavi kasutada kuidagi Abletonis, et teha sellest, et kasutada seda mingi Abletonis, see vav Beatboardil oli, seal oli mingi, seda see faili ei saanud panna. Ta ei lasknud panna. Isegi vavitud faili. Lukk oli ees. Ja mingi lukk oli peale. Saab panna lukud mingid peale nendel lugudele kusjuures. Olen isegi seda, et mingit lugu ta ei luba CD ajastustest. Õnneks see on juba üle 10 aasta vana. Mina rippisin küll CD-de peale, kõrvetasin. Piraatplaate vanadel headel aegadel ja osasid lugusid ei saanud. Kuna öeldi sealt peamajast, ei saa alla seda rippida, tehti nii. Aga ma mõtlen just, kuidas sa nagu kaevad, ostad aga kuidas sa nagu kuulad või kuidas sa otsid uut musa, ma ei tea, Spotify's või kuidas see... Jah, tänapäeval on Spotify. On need missioonid nagu sul? Ka vahepeal nüüd kaevan niimoodi, et lihtsalt tuleb mingi vana lugu meelde kuskil, kuulen kuskil midagi nagu Spotify'st on see on mingi smart playlist, mingi shuffle on siuke asi olemas, ma ei tea, kas te teate. Vist on, see vist samasugused laule nagu, mis sul umbes playlistis on, siis Release Raider ja siis kaevad ka nagu mingi vanu laulu ülesse, mis on nagu ka nagu teema, nagu need 2010 laulud ja need uued väljalaskjad mängid vanule, aga sotsiaalmeedias kuuled ka vahepeal mingi. Ma kasutan TikToki. Okay. Ja mul TikTokis nagu, mul TikTokis on nagu umbes mingi 900 videot, mis ma olen ära salvestanud, on söögi tegemise videod ja mingi 200 on laulud. Et siuke huvitav nagu koos, aga muidu ma saan, nagu ongi, mul on pannud see subscription siis, follow nagu neid, et nagu neid kanaleid, mis vahepeal viskavad seal mingeid uusi laule või siis mingid samamoodi mingid tüübid otsivad ja uurivad, vaata. Ega nemad samamoodi vist äkki followvad kedagi ja nii see ahel läheb. Aga kuidas muidu suhtumine suusatajatesse on? Uisutajana nagu? Ei, väga kõva sport on ikka. Ma ühe korra proovisin see aasta. Polnud suusatanud väga kaua. Ja siis läksime kohe sinna jõulumäele. Kõige kõrgema mäe otsa kohe. Ei sa peadki kohe mäe otsa lükkama seal ja mingi vale tehnikaga, nagu ma tean, et kuidagi pead nagu mingi 2 käega, ma panen selle kõrdi. Siis kui üles jõudsin, olin täiesti läbi juba nagu ja 2 korda lasin sealt mäest alla, aga ma viitsin sinna rajale minna. Lihtsalt tahtsin vahe küsimuse. Olümpia käib olümpia tõesti. Mida jälgid olümpial? Ega siin maadlust. Ei, see jõuluolümpia. Jõuluolümpia. Talveolümpia. Mul on ikka 6 koodus püsti. Mul on ikka jõulud. See on sul nagu vaibi pärast või laiskuse pärast? Tead, on hea pime öösel kõrdi põleb, siis ei ole vaja mingit muud valgust. Ei ole peldiku tuld eraldi vaja, eriti nice. Ja leed ka kohe või ühesõnaga või siuke nagu väike siuke värvimusa ka on ja. Aga kumb sul nagu rohkem meeldib, jõuluolümpia või jaaniolümpia? Mida võrrelda seal? Mis jõuluolümpia? Okei, kui teeks jõuluolümpia, mis oleks jõuluolümpia? Jõuluolümpia söömine kindlasti. Soe toit, vaata, kõik see nagu jõuluolümpia. Mingi saaniga võidu. Samas jaaniolümpia oleks grillimine ja õlu. Ehk siis nagu grill ja õlu versus pits ja soesööka. Või siis me võime spordi peale.
ma võime mõlemat suunda, ma ise mõtlen ilu nende kuradi võistluste peale, et võib-olla võiks olla näiteks niisugune žürii ja see nagu kuuse põletamine näiteks, kes ilusama niisuguse nagu leegi või mingi niisuguse selle kujundi. Ja see nagu kurlingus pead harjaga vaata nühkima, seal peab mingi torukesega puhuma vaata nagu õhku juurde, et see on niisugune päris spordiala. Ja see ongi paljas kuuske pead hakkama liimima tagasi neid okkaid. Näiteks, kes kiiremini täis saab. Mitmetunnine siuke. See võib olla ka tegelikult. Aga vähemalt on eeteri sisustatud. Ja igal juhul väga põnev, kes mööda rebib okaste kleepimisega vaata enne finišit mõni. Mina mõtleks, et Jaani olümpial oleks näiteks ümberlõkke naise kandmine, aga jõuluolümpial naise peksmine. Väga levinud sport peredes jõulukuuse ümber kahjuks küll, jah. Nagu saab nagu triatloni teha, vaata. No koduvägivalda ma mõtlesin. Aga see on samamoodi Jaanidel ka ju võib-olla, jah. On küll, aga siis oled nagu vabas õhus enamjaolt ja teised on ka, et siis ei saa nii vabalt naist kolkida. Kus saad perega, üldjuhul sugulased ikka külas ei ole. Neile ka. Tihti peale osalevad. See on tegelikult väga kohutav. Ei, tegelikult see on väga kohutav, jah. See on väga kohutav, et aga mõtlesin, et kindlasti keegi kuuleb ja keegi sellist asja kogeb, siis teate, et on olemas kohti, kuhu pöörduda. Sellega on pahasti, jah. Pahasti, ja siia ma lihtsalt selle lõpetuseks lähen veel labaseks ka ja teen siia veel ühe niisuguse omast arust nalja ka veel. Et see koduvägivald on väga kole asi, ja tänu sellele ongi hea kodutu olla. Ma illegust arvasin, et tuleb palju midagi räägi. Aga tuli kvaliteet huumorit. Tuli jah? No, enam-vähem. Rahvas räägib. Anna mulle seda pulka. Ma hakkame seda lugu kuulama nüüd varsti. Ma leian ise üles sealt või? 8000 loo. Ei usu. Siis pead ise tulema otsima. Me senikoha saadet jätkame, me paneme pausi peale. Paneme pausi peale. Korraks pausi peale ja Taskurööking TV jätkub hetke pärast. Järgne mulle, ma ei tea isegi kuhu lähen universumisse ekslema, kus päiksed ja tähed näitamas valgust, mu enda mõtet tardun, seal kannab mind savu, kus maailma omamoodi tajun. Loodus meid võidab, eliksiiri tarbin juurtega, hävitab me vidinad, kui talle ei kuule, et ta suuremaks saades taipan, et vaid ilus kaader, kus su siit ei bängi nägu Alari Kivisaarel. Hoiatusiti hoiatus, hoia lahti välisust ning lase ta välja, sest see teema on päris just, las kajab kogu üle ulitsa. Ja kuule, kuidas EPT tulistab, hõivab nurga taguseid öise laterna valguses, suitsuse koonuse all tagasi alguses, peatudes mitte millegi ees ehtne ja perse saates üle lombi tulnud lohve. Предупреждаем вас, это кока, не квас, семья у нас большая, не троните вы нас. Предупреждаем вас, это кока, не квас, местных пидорасов закрываем гараж. Предупреждаем вас, это кока, не квас, семья у нас большая, не троните вы нас. Предупреждаем вас, это кока, не kvaas, местных pidorasov закрываем гараж. Siin asjalood on hoopis teised, kui on sõjaväes. Igaüks on veremees, anna alla, tõstan käed, swag. Pistke oma keldriboksi lukku, tõstan pead, kasvab mõnu, tunne väga ruttu. Seda puhku, tunnen vana koolist tuhkust. Poosetajad maikadega luuletavad suhkrust. Julm juhtum, riim ei tule vajad puhkust. Naerma ajab nii, et silmad märjad jälle luhtud. Tulen Pärnust rannahuudi top shota, loobin soppa vastu mokka, kui seal käituda ei oska. Reegleid sätin nagu sätis Jaan Poska, puhku mulde näitemängija, puhku mulde Oskar. Haaran ohjad enda kätte, spitin homidele backendilin näkke üli tähtsad, siis nad annavad mul kätte. Kui nägema peaks mind või mõndi teisi Pärnu pätte, siis on EBT-ga seal ja mäkib friikas. Предупреждаем вас, это кока, не квас, семья у нас большая, не троните вы нас. Предупреждаем вас, это кока, не квас, местных пидорасов закрываем гараж. Предупреждаем вас, это кока, не квас, семья у нас большая, не троните вы нас. Предупреждаем вас, это кока, не квас, местных pidorasov закрываем гараж. Mul annavad sõitmas riigi bussid, rollid, trommid, taskus krammid, puudu rammid, näkku löödud poti panid. Närviliselt istud vahid, kahid ja sahin masina pargist, tarkist tõmbab pilve ennast tarsist. Hoja velamist, mitte
2005 Jeesus Krist seisab karikas laavidas ja las Adidas on abidas. Siin EPT-d representimas on joka, teema topka kuniks vodka, minust valmis voolib koka. Sa pane tähele väheke, silmades on täheke, ma rahunen vaid siis, kui kambakesi vitu lähete. Sa ära minuga siin tingi, teed sul kingib lingi, silma alla lingin sulle ühe ringi. Siin on sulle hoiatus, sa rohkem ära keksi, näkku peksin sulle oma rusikatega ma teksti. Ajalugu sinust pill tuleb pikast ilust, oled miinus su tiinuse kiirus, laske tiirus. See pole joint, homie, kui ma rullin on tortilla. Klassika nagu mu kissis silmad, pahv, ma olen Pärnu gorilla ja ma ei skipi, kui oleme ringis. EPT paikuselegi lingist on kahe täis ja siin me ei tingi ja kui sa ei suuda, on kindlalt pakka, OD, motherfucker. On teil mingi küsimusi veel? Midagi leiame. Jah, lindistab. Väga hästi, jah. Siin oli see lugu. Ja selline see lugu oli ja kommentaarid, kui on mingid kommentaare meil endal, tulevad järgmine saade. Jah, meil tehniliselt paneme ta pärast ja järgi selle loo. Aga noh. Aga muidu oli kõva lugu. Jah, idee sellest loost oli kõva, jah. Tore, et meeldis nokitseda, vaata. Et see on kõige olulisem. Mis su lemmik osa oli selles? Ma ei tahaks nagu eraldi välja tuua, et kõik meeldis. Kõik meeldis, jah. Et aga see, räägi sellest DJ maailmast veel seda, et mis sul nagu need koostöö asjad on olnud, millega sa oled tegelenud ja tegeled praegu, et sa mõistad, mis ma viie miinuse, sa oled DJ. Sa oled seal ikka DJ, nad vist laive teevad küll praegu on ju vähe või teete, vabandust. No praegu vähem, jah. Aga muidu jah, käisime siin alles Rootsi kruiisil, jah. Ja telekast isegi ma nägin reklaami. Vist oli, et kruiisi peale esinevad. Jah, siin ikka mingid asja on. Kaua sa seal 5 miinuses DJ-tanud oled? 6-7, teeme 6-7. Ja me räägime aastatest, mitte kuudest. Jah, aastatest ikka. Teeme 6, ma arvan 6. No seda on palju, seda on tore. Mulle siuksed need paiksed vanad nagu meeldivad, kes on nagu siukse kaua, vitamiin, justament. See on kordades pikemad. Umbes nii, et vanad, Et ikka viitsivad. Jah, et viitsivad ja leiavad seda tahet ja rõõmu. Muitavamaks on läinud ka ja siuksed uued ja kuradi ja need. Kuradi. Aga kas sul on või iga nädalavahetus on mingid keikad või nädala sees isegi või? Nädala sees on ka juhtub ka olema. Aga nüüd on nädalavahetustadel on ka. Aga need on siis kõik mingid avalikud või mingid private'id ka kuskil? Erakid ka. Mis need tähendavad siis? No, firma, korporatiivid, kellegi vahel mingi sünnipäev, mingi päris sõbra sünnipäev või olen ka käinud sõprade sünnipäev mängimas, aga pigem ikka siuksed ettevõtete sünnipäevad ja siuksed erakad ja need on ka lahedad. Okei, aga on mingisugused, mida sa nagu väldid ka või? Mis on nagu... Eks ikka filtreerida tuleb päris palju nagu, et kutsutakse vahepeal mingitele, et kes tule tee sinna, kes sa viitsiksid või nagu, et üldjuhul üritan nagu siuksed päris ebameeldivaid nagu, mul on üldjuhul nagu õnneks olnud niimoodi või mitte halaga nagu, et mitte keegi ei kuuleks, et lihtsalt ongi nagu neid keikasid pakkumisi on päris palju vahepeal olnud, et nagu, et vist ei ole aega mingit asjad, et mul on nagu mõtlengi, et päris siukest ebameeldivat ei ole olnud, siis keegi ei taha väga oma nagu üritusele kutsuda kedagi, kes talle ei meeldi. Aga kuidas nad sind leiavad või kuidas see käib? Lihtsalt su nimi on nii kõva, et sind otsitakse üles või kuidagi pead sa nagu ise kuidagi turundama või? On niimoodi, et siis Instagramist kirjutatakse tavaliselt või siis Facebookis. Päevakoorega oleme duonaga United Stage all, et sealt saab ka kätte ja
See on nagu mingi manager asutus või mingi. Management, jah. Ja selle kaudu tuleb ka asju, jah, mingi erakatele ja asju. Aga kuidas see osakaal on, palju protsentuaalselt erakaid on? Ise erakaid on vähem, ikka klubikaid on rohkem. 80-20? Meil tahab numbrid. 90-10. Selge. See on väga oluline kohe pilti. 85-15. Väga täpne see, aga kus see nagu piirkondades seda mängimist kõige rohkem on, et mängid sa Tallinnas ja Pärnus. Tallinn-Pärnu, jah. Ja Tallinnas 90, Pärnus 10 või Pärnu? Tallinnas 60, Pärnus 40. Aga viimasel ajal. Oled nagu mõelnud ka, et industrile lähemale kolida või ei ole industri nii kaugel see 129? Seda küsitakse hästi palju, et peaks ja mineks, aga mulle meeldib, et kui sa oled kogu aeg nagu selles, kui ma elaks Tallinnas, siis ma ei viitsiks ammu juba sellega tegeleda. Sul on nagu, mulle meeldib, kui asjadel on balanss. Ehk siis, kui mul on kogu aeg see nagu sumin ja see asi, mis sealt Tallinnas käid ja näed inimesi kogu aeg nädalavahetusel nagu ikka nagu rõvedalt neid nimi. Siis tuled siia Pärnusse ja talvel on siin mea rahulik. Siin on rahulik. Chill, jah. Sa saad leida balanssi ja niimoodi peakski olema igal pool, et nagu muidu sa põled läbi ja sul näed samu inimesi ja kõike kogu aeg ja suvel on ka, suvel saab ka isegi ja suvi on suvi. Suvel sul balanss tuleb sealt ülevalt D-vitamiinina. Aga sul on suvi on juba puked või? Ei ole. Ruumi on. Ruumi on, jah. Telliga. Ja ise manageerid, ma oletan, et läbi ise. Läbi ettevõtte ala saadad, teed oma raamatupidamist ja mis iganes businessit vaja teha on, jah. Väga tore. Jaa. Aga kas sul on, ma ei tea, sa puutud kindlasti kokku igast erinevate artistide ja tegelastega, et on sul mingid muid industri otsi ka olnud, ma ei tea, ongi mingid manageerimisi või mingid promootori asju või reklaamid või mingid turundust. Ikka. Oled tegelenud sükste asjadega. Mulle meeldib enne korraldada asju. See Rämmari üritust oleme siin teinud aastaid. Aga ma ütlen, ma olen väga nõrk, olen sotsiaalmeedias. Mulle meeldib asju kokku panna, üritust korraldada, kõik asjad ära teha, kui sotsiaalmeediaga, aga mul on kui näiteks Kuldura korraldasin, siis ma Kuldura, nagu siis oli meil inimene, kes tegeles sotsiaalmeediaga. Aga ma panen selle visiooni kõik asjad paika ja siis ja tuld ja siis tegevusse. Aga kus siis sulle nagu, kus sul kõige rohkem, mis linnas sul meeldib kõige rohkem mängida? Tead, seal on niimoodi, ma olen aru saanud sellest nüüd läbi aastate, kuidas mul see asi käib. Mul on niimoodi, et see on päris hea, mul alles hiljuti sain aru sellest. Et see on niimoodi, et kui ma olen nagu näiteks viimasel hästi palju Tallinnas mängimas käinud ja Tartus ei ole mängimas käinud, siis ma oleks Tartus mängima minna, siis ma pole seal ammu käinud. Kui ma nagu Tartut Pärnus siin on, Tallinnas pole ammu käinud, võiks Tallinnasse minna. Ja need kõik uued kohad, mis seal lisaks boonusena, Kihnus mul tuleb 2 keikat suvel. Siis Viiekaga muidugi ka nagu hästi palju neid erinevaid Hiiumaa, Saaremaa, vaata neid nagu kuskil nagu uutes kohtades ja. Riias oli meil eelmine aasta seal, mis see oli? Täitsa tuuri vibe juba, jah? Ja siuksed nagu lahedad kohad, kus sa saad nagu neid uusi asju. Ja nagu mul see rutiin nagu väga istu, et kõik nagu mulle meeldib teha samu asju. Mulle meeldib proovida uuesti muidugi, kui ma seda sama asja pole mind taga teinud, siis mulle meeldib selle juurde tagasi tulla. Ma olen nostalgiline inimene ka väga. Okei. Me peame vist väga hästi kokku võetud. Me peame vist vaikselt lõpetama, sul hakkab aeg otsama, aga meil on Instagramis ka mõned küsimused. Rahvas tahab teada. Päriselt või? Rahvas tahab teada, nad otseselt ei teadnud, et nad sinult küsivad, aga ma panin, et meil on üks DJ, et küsige. Selge. Mõned küsimused on. Nii, vinüülidel setti oled teinud? Ikka. Siin on 2, ma sõnastan ümber vastuse. Ma olen teinud vinüülidel setti niimoodi, et ma olen teinud mingit aega, ma mängisin Control vinüülidega, aga ma olen ka teinud ühe täisseti niimoodi, et ma mängisin vinüülilt vinüülile.
Okei, aga sul on mingi, oled sa mingi kollektor ka või? Mul on mingid on kodus kuskil midagi, aga ma ei ole päris kollektor. Ikka... Ma võiks olla rohkem suurem kollektor. Ja. No MP3 siis saab ka koguda. Ei, mul mingi CD-plaate on ja siis mul on need laiali, mul on need vinüülid on. Ma tean, et mu kodus on mingid vinüülid, siis mul on vist kuskil need nagu veel ema juures on mingid vinüülid ja. Ühesõnaga vinüülidel set tehtud. Jah. Nii, mis on see üks lugu, mida oled kõige rohkem mänginud? Seda küsib ka fellow DJ Triga. Triga või? Siis ta ilmselt teab seda vastust. 5 erootikapood. Okei. Oleks Pitbull pakkunud. Artist läheb ka 5 või? Nagu enim mänginud artisti. Pane ohe jätta sisse. See on oluline info. Detail. Yeah. Tead, kui võtta nüüd kogu selle aastate pikkuses nagu selle kokku, siis ma arvan, et võib olla äkki mingi Snoop või Dogg võiks olla seal. Sest tal on nii palju laule. Tal on nii palju laule. Tal on nii palju featuring ja kõike ja ma arvan, et mul on mingid kindlad laulud, mida ma olen enam igas setis mänginud. Kui mõelda, kui palju seda ühte laulu oled mänginud. Mingi see counter võiks olla selle Recordboxi softiga mingi, või on äkki või? Võib-olla on. Sest see Rato nagu, no jah, arvutis ta loeb, vaata, et mitu korda saad panna. Hea küsimus Triga poolt, vasta ise sellele küsimusele, vaata. Ei, väga hea küsimus, kui et see läks nagu counteri poole, et tahaks nagu Triga mängib vist läpakaga, see Ratoga vist enamjaolt ja mingite nendega, et see Ratol on küll counter olemas, et kui sa mängid, siis ta paneb seda play sinna juurde. Ma arvan, Recordboxis on ka lihtsalt selle peab välja otsima. Ja iseasi, kas ta nagu mängijate pealt seda infi nagu, aga võib-olla ta teeb seda, jah. Vaata, su vahepeal mingid, võib-olla seal midagi kustutad, vaata, või midagi tõstad, vaata, siis ta või seal midagi, no ma ei tea ju. Aga sa oled CD-d. Põhimõtteliselt, kui me pärast vaatame vastuse järgi ja kui me saame teada, kas me saame siia aknesse panna, siia ülesse panna selle. Saame. Siia ülesse tuleb see vastus, kas jah või ei. Jah. Jah, okei. Davai, proovime. Proovime, jah. Kui meeles on, meil on kipuvad uued asjad kipuvad nagu paremini tulema, kui need vanad asjad meeles hoituna. Nii, lisaks kui pea valutab, millist valuvaigistit eelistad? Väga hea küsimus. Ma ei ole siuke valuvaigisti võtja olnud kunagi. Ei eelistagi. Ei, nagu kui ikka väga hull on, siis ikka nagu võtan. Üldjuhul ma joon vett. Ja vesi tavaliselt nagu aitab ka päris palju. Et vesi võtab selle peavalu ära. Aga muidu on korralikult valutanud. Aga nibukas ikka vana, jah. Klassik. Soovi lugu saab või? Järgmine küsimus. Jah. Saab. Lähme edasi. Üks on veel, soovi lugu. Saab. Aga ta vist ütleb soovi lugu. Okei, kui sa läheksid DJ, ma panen ise täiendan küsimust, kui läheksid DJ juurde, mis soovi lugu küsiksid? Ütleme, 2 õlut on sees, sul on vaba päev. Mina läheks kellegi soovi lugu küsima. Ja raha on ka sitaks, et tead, et terve õhtun olles ees ja sina oled senior. Sul on 2 õlli sees, tuju õlli hea, sõbrad on kaasas. Ütleme, kõik kulgeb sinule soodsas suunas, et sa lihtsalt nagu senior, kes kevadet libisid sinna DJ puldi poole oma soovi looga ja mis see võiks olla? Kuna ma tean, et nagu ma olen siuke nagu... Kuna ma tean, kui tüütu on see, kui inimene tuleb küsima, siis tavaliselt ma olen lihtsalt kergemini, ma lihtsalt küsin, kas ma võin paar laulu panna. Aga sul on pulk niikuinii kaasas. Mul pulk kaasas. Et ma ei lähe küsima, ma lihtsalt panen ise. Ja sul võib olla eriti ülbe lihtsalt. Ei, nagu ma olen viisakat, et äkki tahab puhkust saada, vaat. Äkki ta ka terve õhtu mänginud. Tõsi. Good point. Nii, mitme näpuga scratchid? 3-ga. Jah. On ju 3 vist. Või no tegelikult, ei 4. Mina olen nii palju, kui ma olen, siis 3-ga. No 3-ga ikka, jah. 2 on ühes kohas, teine see on nagu jah. Sa oled scratchid ka või? Natukene ka ikka, jah, vahepeal nagu. Ja. Vahepeal ikka kraabib. Mitte päris nagu niimoodi, nagu ilmselt nagu... Turtablism. Mitte törnteemist viilis, aga mingi stiilis ikka on natukene... Väikseid maitseainena väikseid siukseid kraabitsulaatseid. Väikse efekt.
rahvas igatahes midagi rohkem vist teada ei taha. Okei, aitäh rahvas. Ma vaatan korra igaks juhuks üle Facebookist, äkki on midagi veel. Vanainimesed on äkki Facebooki kirjutanud. Vahest kirjutanud. keegi siia kirjutab, aga see on nii peidus alati. No üks on siin. No näed. Mis teed? Mis teed? Või sellise... Noh, ma ei tea, istun hetkel ja suhtleme. Hästi teen. Hästi teen. Okay. I feel. Kuule, aga jah, aitäh ja... Vägev. Tänud kutsusite. Tore. Viki. What's up? Viki sulle ja oli tore. Jah. Kõvat kulgu ja seda pikka liugu või mis siin vastlal või mis need oli. Pikka kraavil oli vastlapäev. Eile vist oli vastlapäev, et siis... Ei, 4-5 päeva tagasi oli. 4-5 päeva tagasi oli õigus. 4 aastat tagasi oli vastlapäev ja... Nautige elu ja... Sind saab näha rahvas DJ-laudadel. Erinevad klubid üle Eesti. Festivalid kindlasti. Saared olid siin põhiteema. Hiiu, Saare, Kihnu. Vaata, kõige kõvem klubi, kus mängida Eestis. Ma jätan selle küsimuse vahele. Okei. Sellist... Kõik meeldivad. Mingil moel. No okei, see on jah äriliselt tark otsus sinu poolt praegu. Tavai, aga igatahes lõpetame. Peace out ja... Ja meiega näete juba järgmisel korral. Tšauki-plauki.